Terima kasih telah mencintaiku. Dicintaimu, aku tak henti-hentinya mengucapkan syukur kepada Tuhan. Menjadi seseorang yang paling kau pedulikan, menjadi seseorang yang paling kau cari ketika aku tak ada kabar, ataupun menjadi seseorang yang kau khawatirkan ketika aku harus bepergian tanpa didampingi oleh kau. Sekalipun, aku tak pernah berpikir bahwa itu adalah gangguan. Mungkin aku yang terlalu bahagia, atau memang mungkin karena aku sudah terbiasa. Namun yang jelas, tak ada sapaanmu satu hari, aku benci sekali. Terima kasih telah mencintaiku, mencintai segala kekuranganku, peduli akan kesehatanku, dan menemaniku di setiap saat aku butuh. Kau pernah jahat melarangku untuk berteman, namun kau pernah baik karena teman yang kupilih bukanlah teman yang baik untukku. Kau pernah jahat melarangku untuk bersenang-senang, namun kau pernah baik karena itu akan menjerumuskanku. Kau pernah jahat berbohong tentang beberapa hal kepadaku, namun kau pernah baik karena itu baik untuk diriku. Kau pernah jahat berkata jujur kepadaku, namun kau pernah baik karena kau tahu bahwa kebohongan akan melemahkanku. Kau pernah jahat melarangku bepergian ketika aku butuh hiburan, namun kau pernah baik dengan datang dan memelukku berdua, mengajak berbicara dengan suara yang aku suka. Kau pernah jahat karena memaki-maki orang di sekitarku, namun kau pernah baik karena kau tahu mereka menggodaku. Kau temanku satu-satunya, tempatku menceritakan keseharianku, tempatku mencari bahagia ketika aku terluka, tempatku berbagi tawa karena aku tahu kau pasti mau mendengarkannya. Terima kasih telah mencintaiku. Ditinggalkanmu, entah aku akan seperti apa. Kau pernah menjadi mataku ketika aku buta. Kau pernah menjadi bibirku ketika tenggorokan tak mampu memaksa mulut untuk berbicara. Kau pernah menjadi telingaku ketika aku menangis dan berusaha tak mendengar. Kau pernah menjadi napasku ketika aku tersengguk-sengguk menangis karena keadaan. Terima kasih telah mencintaiku. Ada beberapa kenangan kecil tentangmu terlintas ketika aku membaca kembali tulisan ini. Sebegitu besarkah aku mencintaimu? Atau sebegitu bahagianya aku dicintai olehmu? Aku harap kau tak pernah bosan kepadaku, menemani hari-hariku. Aku tak perlu lebih. Dicintaimu, aku cukup. Namun, jika aku boleh meminta, aku punya satu permintaan. Dan aku harap kau mau mengaminkan. Maukah kau membacakan puisi ini untukku? Nanti, di pernikahan kita. Terima kasih telah datang untukku. Terima kasih mau bertahan dan tidak pergi seperti yang lain. Hadirmu benar-benar membuatku lupa tentang luka. Sifatmu benar-benar mampu membuatku kembali percaya untuk jatuh cinta. Izinkan aku setia. Untukmu, aku bersedia.